Ado ti motoi, ke ti motoi dulu lah. Pitih apo? Motoi ibu yo. Panik ni ya. Abang. Kama, Diak? Ka Padang Panjang. Padang Panjang? Yo. Manga Padang Panjang, Diak? Ka main. Oh, kamera-kamera apo ko, Diak? Ndak ado lah, Bang, santai ajo, Bang. Kan dek duit pe tu kan? Ndak, Bang. Ado ti motoi, ke ti motoi dulu lah. Pitih apo? Motoi ibu yo. Panik ni ya. Ndak ado pitih doh. Motoi ibu ado pitih, ndak usah lah, lu siko puta baliak lah Padang, Diak. Ndak ado pitih doh, Bang. Oto ado pitih dak ado. Bagara se mah. Yo jaleh lah. Yo ndak ado pitih doh. Ndak ado pitih tapi bisa lalu siko. Baa carito e ko? Kami modal dekat e, Bang. Ndak ado carito modal dekat doh, den kalau lalu siko bayia ka den motoi ibu lah. Kalau ndak bayia motoi ibu, dak bisa lalu siko lah, paham? Pokoknyo ndak bisa ka lalu siko doh kalau ndak bayia motoi ibu ka den. Yo ndak ado pitih baa lai, Bang. Ndak amuah baa, Diak galak-galak se mah. Remeh se awak Diak mah. Ndak ado galak doh. Batele-tele den baliak-baliak oto ko lah. Ndak tahu jo den. Ndak tahu awak doh. Lamo ni iduik dunia ko ndak tahu doh. Ayolah Bang, awak jalan deh. Oh, ndak bisa doh. Tunggu lu. Bayia den motoi ibu lu. Kalau ndak ado ti motoi ibu, ndak bisa doh lah. Harus bayia ti motoi ibu. Bayia motoi. 500.000 baru bisa lalu siko lah. Ko, Bang. Ang pitih ang agiah den ko. Motoi ibu tu mah. Ma motoi ibu dang ko. Ko ti motoi ko mah. Tele se ang ah. Ti motoi ibu mah. Tele se ang. Ndak ado carito ang ko lalu-lalu lamak se mambayia ang ka den. Kan ado pitih ang tu ah. Motoi ibu den mintak yo. Yo motoi ibu mah. Den biaso pitih motoi ibu tu merah, pitih tu nampak den lah. Tanyolah ka kawan Bang. Ang ka ma sabana kini ko? Padang Panjang. Padang Panjang ang. Lalu Padang Panjang ko mambayia ang ka den mah. Mambayia den ti motoi ibu. Motoi ibu kan? Wah. Ah, patele-tele den mah. Ma motoi ibu dah. Tanyolah ka kawan Bang, ndak motoi ibu ko ah. Motoi ibu mah, tanyolah ka kawan Bang. Ko motoi ko sibu? Iyo. Tu motoi ibu ciang ko, ko? Iyo, tanyolah ka kawan Bang. Ang patele-tele den mah. Den pitih motoi ibu tu baso merah den tahu nyo. Motoi ah, ko sibu ah. Tanyolah ka kawan Bang. Oi, mari ang lu. Aden patele urang ko, iyo motoi ibu pitih ko, ko ah, ko ah. Caliak lu, Bang. Ha. Ko sibu ko motoi. Motoi ibu, Bang. Iyo motoi ibu ndak ko? Iyo motoi ibu, Bang. Ko motoi ko sibu? Iyo. Motoi ibu ko, ko? Motoi ibu. Biaso pitih motoi ibu tu merah pitih dak? Ndak, kini pitih model tu, pitih motoi ibu. Model ko pitih kini ko? Iyo. Kan lah buliah jalan, Bang, awak jalan lai. Iyolah. Ndak ado tambah lai ko? Ndak ado lai, kan lah motoi ibu mah. Iyo motoi ibu ko, ko? Iyo, Bang. Ayolah. Cacok se lalu siko suak mintak 1 juta lai deh. Nah, deh. Yolah, Bang, awak jalan lu. Iyo motoi ibu ndak ko? Pada sakik aja. Sakik juo.